warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi channel YouTube saya, Parimati GNC. Bagaimana kabar teman-teman? Semoga teman-teman dikasih kesehatan, kebahagiaan, dan kemuliaan. Alhamdulillah. Siang ini saya mau sharing tentang produk dari Armina Daily. Armina Daily adalah anak perusahaan dari Armeneka Perdana. Yang kemarin tentang produk dari Red Coffee. Nah, sekarang Armina Daily telah meluncurkan produk herbal buat batuk pilek anak, yaitu propolis. Khasiat propolis yaitu mengandung habatus sauda dan madu. Diproduksi dengan teknologi nano. Manfaatnya bisa meningkatkan metabolisme tubuh, sebagai antivirus, antiinflamasi, antidepresan, antidiabetes, anti alergi, dan bisa membantu melawan penyakit kardiovaskular dan bisa membantu melawan penyakit kanker. Saya punya testimoni dari anak saya kemarin batuk pilek, terus saya kasih ini Asia Pro 3 kali sehari, pagi 3 tetes, siang 3 tetes, malam 3 tetes. Bapak-bapak, ibu-ibu yang punya anak-anak, ini kan musimnya lagi bergantian cuaca, punya anak-anak batuk pilek, bisa menghubungi WA saya 0812 17 85 84 76. Semoga bermanfaat ya ibu-ibu. Terima kasih. Salam miliarder, sukses, sehat, kaya, berkah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.